Bonsoir mes chers collègues، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي، قناة الأستاذة خليفي حنان. S'il vous plaît, avant de commencer cette vidéo, je vous demande d'abonner à la chaîne et cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications d'une nouvelle vidéo. اليوم حبيت نخدم هاد la vidéo خصيصا للأساتذة الجدد. هذه الحصة، هذا la vidéo خاصة بال séquencement du troisième année. هنايا je vous propose un séquencement très facile à suivre، غير تتبعوه، ما تحتاجوا ni séquence ni répartition mensuelle ni annuelle ni غير le manuel. وهذا le séquencement هذا très facile à suivre. عندنا la première séance، لو كان par exemple هنايا نديرو لكم ال M و ال N. مثلا le phonème du jour, c'est le M et le N. عندنا la première séance, c'est l'oral compréhension. Bien sûr, بدهم نبداو ب l'oral compréhension. ديش l'oral compréhension؟ L'oral compréhension, c'est jouer la scénette. الا عندك les scénettes شريتهم، علق في الطابلو و faire jouer هذيك la scénette par les élèves, faire monter les élèves l'estrade ويلعبوا هذيك la scénette. الا ما عندكش، soit تامبريميها تزومي وتكبرها، sinon بال manuel ولا. L'essentiel هنايا la répétition، هنايا تقرا le contenu و les élèves, ils répètent, ils répètent حتى يحفظوا. Ensuite, ils jouent la scénette. Après هادي la séance، عندكم l'oral production. L'oral production, c'est produire. هنايا l'élève, il va produire je dis. تصيبوها مكتوبة je dis. ديش je dis؟ Je dis, c'est une reformulation soit à la scénette ou bien d'autres, des phrases, ou bien avec les propos تاع l'élève. Par exemple, Tanina a le cartable bleu. هنايا les élèves, ils changent les couleurs. Par exemple, la séance تاع les couleurs, le vocabulaire. يقول لك mon cartable est rouge, la trousse est jaune, ma blouse est rose, la blouse de Amina est rose. Après la séance, la troisième séance, c'est l'extraction du son. هنايا يبدا l'élève، هنايا la découverte تاع le phonème, l'extraction du son ولا l'extraction du phonème du jour. هنايا عندنا le M et le N. Le M et le N, vous écrivez deux mots qui contiennent le son ou bien la lettre, le phonème du jour sur le tableau. Amina, Amina. Découpage syllabique, trois syllabes. L'extraction نتاع la lettre ou bien le phonème M. من بعد تكتبوا M minuscule, M majuscule, M minuscule, M majuscule, les quatre formes, le graphisme, les quatre graphèmes, cursif et script. M, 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 M. Ensuite, la lettre N, bien le phonème N, vous écrivez Dina, Dina, découpage syllabique, deux syllabes. L'extraction تاع le N, minuscule, majuscule, script, cursive. من بعد faire monter les élèves au tableau. هنايا la lecture، يقرا أمينة، أمينة، mi، M M M M M، دينا، دي نا، نا، N N N N N. من بعد كي تخلص منا، directement un exercice auditif تاع 5 minutes, maximum 5 minutes. Vous donnez des mots aux élèves. Les élèves suivis d'une consigne, bien sûr. La consigne, quand vous entendez M, vous levez la main. Quand vous entendez par exemple le N, vous croisez les bras. 5 minutes. هنايا يبدا déjà l'enfant. شاف la lettre، la découverte، سمعها parce que عرف par exemple le M تقول له marteau، marteau، il lève la main. Le N par exemple نبيلة، ال N. L'essentiel كي تخلص l'activité de 5 minutes هذا، maximum 5 minutes، تروح directement l'activité de lecture في ال cahier d'activité. Le cahier d'activité هذا، vous trouverez bien sûr la série تاع les exercices تاع le M، نتاع le N. عندكم première activité يا c'est le coloriage، ومن بعد entoure entoure، و la fin c'est l'écriture. L'écriture ما تحبوا ما تخدموش، خدموا le coloriage. Le coloriage، c'est une activité très intéressante. علاش؟ Parce que l'enfant هنايا il voit l'image وانتي تقرالو le mot هذاك. Par exemple le marteau، يشوف le marteau في la photo وتقراها له، يحفظ. هنايا c'est l'enrichissement نتاع le vocabulaire، le lexique نتاع l'enfant، enrichissement تاع l'enfant. C'est très intéressant هذاك l'exercice. Ensuite، c'est la découverte تاع les quatre formes، تاع quatre graphèmes، pardon، les quatre graphèmes تاع la lettre M ou le N، minuscule، majuscule، script، cursif. Il va entourer les quatre graphèmes. كي يخلص، bien sûr c'est la correction تاع les exercices في ال tableau و faire monter les enfants كامل، ils vont participer à la correction نتاع هادو les activités. La séance اللي تزيد عندكم la séance نتاع l'écriture. هذه l'écriture لازم يكون عندك un tableau tracé فيه les lignes و les interlignes. الا ما عندكش، il faut tracer le tableau ديالك. وانا je préfère يكون عندك un tableau تشريه، il est plus pratique على chaque fois tracer. عندك تبدا تكتب la date، bien sûr écriture، و ensuite bien sûr دير لهم un modèle. انا دوم j'écris l'initiative، le mot، la première lettre، فاني يكتبوا la date، l'écriture، ensuite le modèle ديالي، ال M minuscule ديالي، M majuscule، N minuscule، M majuscule، وهما يكملوا. وقبل ما تبدا في ال cahier de classe، bien sûr لازمك تبدا بالطابلو، يتبعوا معاك، تطلع faire monter au tableau quelques élèves يكتبوا. Ensuite ال PLM، l'ardoise، très intéressant. لازم l'ardoise يخدموا بيها، يخدموا لك la lettre، يكتشفوها ويعرفوا كيش، وانتي وتحسب في les mouvements. كي تكتب le N minuscule تحسب ال mouvement، M majuscule تحسب، ainsi de suite، تحسب لهم في les mouvements باش يحفظوا هما les mouvements. و bien sûr بلا ما نهضروا على les chemins، les interlignes، تقول لهم بلي le minuscule un chemin، le majuscule trois chemins. هادو c'est bon، تعلمهم مع ال A وال I، وقبل le A le I تعلمهم في la première séance تاع ال graphisme، la première séance. المهم après l'ardoise تحبوا ديروا، كان دي كيديروا بالعجينه ولا بال cahier d'essai ولا en air، في الهوا يدير ويحسب les mouvements، يقول لك N minuscule، M majuscule. في la fin دير ال cahier de classe، bien sûr تخدم له les modèles ديالك في الطابلو، هو يتبعك في ال cahier de classe. Après la séance d'écriture، la séance d'écriture مع ال A وال I وال M وال N تقدر توصل لك لنص ساعه. من بعد après يتعلموا، وزيد تعطيهم انت les exercices، les activités في الدار، هام يمشي شويه يدهم ويعودوا يزربوا لك، يعودوا 20 minutes، 15 minutes يخلصوا لك une séance d'écriture مع ال PLM ولا الطابلو وكلش، ال cahier de classe. مورا l'écriture كاينه copie. Copie هنايا، la copie كيما ال A وال I وال M وال N، copie تاع des mots، تكتب لهم par exemple امينه، دينا، ناديه، هادو les mots qui دينار qui contient le M و le N. كيف كيف copier، c'est presque la même démarche نتاع l'écriture، c'est presque la même. هي بالذات تكتب لهم deux mots ولا trois mots، يعاودوهم deux fois deux fois. ومن بعد كي نمشيو مع ال a وال i وال m وال n، نروحو لل t وال d وهيدا، تولي تخدم لهم des phrases، يعاودو يكتبوهم، recopier des phrases، ماشي غير des mots. مورا la séance تاع ال copie، نروحو la séance نتاع la lecture combinatoire. هنايا la lecture combinatoire هنايا c'est une séance très importante، parce que هنايا l'élève يبدا يعرف يقرا les syllabes، ومن les syllabes il va passer le mot. ديش la lecture، واش هي la lecture combinatoire؟ Lecture combinatoire هنايا par exemple m plus a تساوي égale ma، ma، m a ma، m i mi، n a na، n i ni. هادو c'est des syllabes، ومن les syllabes يروح لك le mot. سما ال premier projet يوصل لل mot، يوصل لك le mot، و deuxième projet يولي des phrases، directement les phrases. La lecture combinatoire est très importante. علاش؟ موراها ديش واش كاين؟ كاين la production écrite. La production écrite تصيبوها في ال cahier d'activités، مورا ال m، مورا ال a وال i وال m وال n، تصيبو une série تاع les exercices، هادوك les activités. بالك تصيبو 8، 9 حتى 10 les activités. Bien sûr ما تخدموهمش كاملين، تخيروهم selon les compétences، le niveau نتاع les élèves ديالكم. ما تخيروهمش كاملين، parce que تقدروا تخيروا حال activité تقعدوا فيها 4 سوايع وما يفهموهاش الدراري، كيما l'activité تاع lecture combinatoire، عطاوهم ال a، عطاوهم ال m وال n وال a je pense، يقولوا لهم ديروا لنا deux syllabes. الطفل ما يعرفش la syllabe لو كان ما تكونش خدمت انتي la lecture combinatoire: m a تساوي ma، m i تساوي mi، d'accord؟ La production écrite ام les activités، هادوك les activités تخدموهم، les activités تاع ال cahier d'activités. تحبوا تزيدوا نتوما des activités، parce que ال deuxième projet، troisième projet، ولازمكم تزيدوا نتوما des activités ويخدموهم في ال cahier de classe directement، ماشي غير في ال cahier d'activités. غير تخلصوا هادو بالكل، تقدروا ديروا حال évaluation هنايا pour évaluer les apprentissages acquis au cours de la séquence. هذه خلاص تاع la séquence ال m n a i، هنايا خلاص لكم la séquence. هذا c'est un séquencement راني نشوف فيه انا logique و facile، ساهل، surtout pour les enseignants جدادين، les nouveaux enseignants. هادو يقدروا يتبعوا هذا le séquencement، ساهل شويه، ساهل شويه ويخدموا. هذا ما كان. نتمنى استفدتوا شويه وفهمتوا. الا عندكم des questions، خليو لي des questions تحت في la barre تاع les commentaires. Allez، تهلاو في روحكم، سلام.